Chers parents, soyez les bienvenus. Nous avons le grand envie de vous accueillir parmi nous dans ce moment agréable en vous présentant cette anthologie de poèmes. Après avoir souffert, d'après Victor Hugo, après avoir souffert, après avoir vécu, tranquille et du néant, de l'homme convaincu, tu dis, je ne sais rien, et je te félicite, ô lutteur, ô penseur de cette réussite, maintenant, sans regret, sans désir, humblement, bienveillant pour la nuit et pour l'aveuglement, tu médites, vibrant le vent comme une lyre, tu savoures l'azur, le jour, l'astre sans lire, les papyrus hébreux, grecs, arabes, hindous, tu regardes le ciel mystérieux et doux, et par l'immensité, ton âme dilatée, au point d'emplir de flammes et d'eau mandatées. Tes jardins sont tebans et sans touche ou velus, des lierres, des jasmins et de convolulus, mais fleurit tes lilas, haute mûre tes pommes, et pendant que l'État tumulte des hommes, crie, abattant, tuant, exterminant, broyant, toi, parmi les parfums et parmi les rayons, voilà que tu vis et que tu te reposes, vieux dans une masure et sage dans les roses. L'amitié se dit sincère de Max Alexis. L'amitié est une preuve de confiance. Où n'est-ce ma plus belle confidence? Un ami des secrets ainsi dévoilés, de peines sans vue restées inavouées. Une épaule amie sur laquelle explose. Partager ensemble nos joies, nos douleurs. Cet arc-en-ciel de toutes les couleurs. Un ami se doit d'être loyal, fidèle, au fil du temps, au cours des ans. Notre amitié n'en sera que plus belle, comme un jardin secret fleurissant. L'amitié se dit sincère, de toute confiance, sans nul désir de reconnaissance. Douce écoute réchauffant un cœur, d'une âme en détresse qui compte malheur. L'amitié résonne nos idées folles, et l'ami vient ainsi vous conseiller, de la sagesse dans ses paroles, et ce désir noble de vous aider. Te souviens-tu, maman, d'après Cathy Barge? Que dire d'une mère qui n'a pas été dit? Prière et mille vers, encore on en écrit. Mais c'est pour toi, maman, que ces mots, tendres mots, défilent sous mes yeux, sans trêve comme un jeu. Et souviens-toi, maman, quand nous étions enfants, tu peignais nos cheveux et essuyais nos yeux. Si peine et désarroi viens frapper chez toi, tu es les entrées sans jamais ton visage ne m'a montré de larmes. Et la vie qui défile laisse ton cœur sans rire. Alors, dis-moi ma mère, quel donc est ton secret? Rends-moi les idées claires. Es-tu donc une fée? Sonnet d'après Alfred de Musset. Il faut, dans ce bas monde, aimer beaucoup de choses pour savoir, après tout, ce qu'on aime le mieux. Le jeu, l'océan, les bonbons, l'azur des cieux, les femmes, les chevaux, les lauriers et les roses. Il faut fouler au pied des fleurs à peine écloses. Il faut beaucoup pleurer. Puis le cœur s'aperçoit qu'il est devenu vieux, et les faits qui sont vains nous découvrent les causes de ces biens passagers que l'on goûte à demi. Le meilleur qui nous reste est un ancien ami. On se brouille, on se fuit, qu'un hasard nous rassemble. On s'approche, on sourit, la main touche la main, et nous nous souvenons que nous marchions ensemble, que l'âme est immortelle. Que l'âme est immortelle et qu'hier c'est demain. Regarde le joli jardin que Dieu nous donne à son matin, plein de gai soleil et de fleurs, aux yeux de toutes les couleurs, pour le retenir en lieu sûr, nous l'avons entouré le mur. Sans quoi la nuit s'en irait, faire le fou dans la forêt, si loin que plus personne après, jamais ne le retrouverait. Nous l'avons avec notre clé, la plus solide, la plus forte, enfermée derrière une porte, pour que le vent s'y endiablait. Alors volant qui va souffler, quand nous dormirons, nous l'emporte, pour y loger
revoir. Henry Frédéric Amiel, 13 ans, et sur ton front, aucun baiser de mère ne viendra. Pauvre enfant, invoquez le bonheur. 13 ans, et dans ce jour nul, regarde ton père, ne fera d'allégresse épanouir ton cœur. Orpheline, c'est là le nom dont tu t'appelles, oiseau né dans un nid que la foudre a brisé. De la couvée, hélas, seuls, 3 petits sans ailes furent lancés au vent, loin du reste écrasés, et semés par l'éclair sur les monts, dans les plaines. Un même toit encore n'a pu les abriter, et du foyer natal, malgré leurs plaintes vaines, Dieu peut-être longtemps voudra les écarter. Pourtant, console-toi, fonce dans tes alarmes, qu'un double bien te reste espoir et souvenir. Une main dans le ciel pour essuyer tes larmes, une main ici, bas, enfant, pour te bénir. Le cerf malade, un pays plein de cerfs, un cerf tomba malade, un continent ma camarade, accourt à son grave à le voir, le secourir, le conseil du moi, multitude importune. Et monsieur, laissez-moi mourir, permettez qu'on forme commune. La barque m'expédie, et finissez vos pleurs. Toi du tout, les consolateurs, de ces tristes voir tout cela s'acquittèrent. Quand il plut à Dieu s'en allèrent, ce ne fut sans boire un coup, c'est-à-dire sans prendre un droit de pâturage. Tout se mit à brouter les bois du voisinage. La pitance du cerf en déchut de beaucoup. Il ne trouva plus rien à frire. D'un mal, il tomba dans sa pire et se vit réduit à la faim, à jeûner et mourir de faim. Il en coûte à qui vous réclame, médecin de corps et de l'âme. Autant on meurt, j'ai beau crier, tout le monde se fait payer. Parole de Socrate. Socrate un jour faisant bâtir, chacun censurait son ouvrage. L'un trouvait les dedans pour ne lui point mentir, indigne d'un tel personnage. L'autre blâmait la face, et tout était d'avis que les appartements y étaient trop petits. Quelle maison pour lui, l'on y tournait à peine, plutôt ciel que de vrais amis. Telle qu'elle est, dit-il, elle put être pleine. Chacun se dit ami, mais folle qui s'y repose. Rien n'est plus commun que ce nom, rien n'est plus rare que la chose. Le bonheur d'après Frédéric Islet. Heureux, celui qui passe son enfance sous le regard de l'amour maternel. L'œil d'une mère est fait pour l'innocence. Son âme amante est un présent du ciel. Heureux, celui dans la tendre jeunesse trouve au foyer de ses nobles parents le pain, hélas, que souvent la richesse, sans le bénir dans un pauvre enfant. Heureux, celui qui, loin de sa patrie, trouve une main qui lui serre la main, une âme sûre où son âme attendrie, puisqu'aujourd'hui, l'espoir du lendemain. Heureux, surtout l'ami, l'époux, le père, qui sait apprendre à ses petits-enfants comment il fait aimer Dieu, père et mère, et puis bénir l'ami de ses parents. Éloge de l'oranger de Jean de La Fontaine. Sommes-nous, dit-il en Provence, quel amas d'arbres toujours verts, triomphe ici de l'inclémence, des aiguillons et des hivers, jasmin dont un air doux s'exhale, fleurs que les vents n'ont pu ternir, amante en blancheur vous égale, et vous m'en faites souvenir, oranger arbre que j'adore, que vos parfums me semblent doux. Est-il dans l'empire de Flore que vos parfums me semblent doux? Vos fruits aux écorces solides sont un véritable trésor. L'huître de Francipon. L'huître de la grosseur
efficace. Ce travail, les ongles, c'est un travail grossier. Les coups qu'on lui apporte marquent son enveloppe de remblon, une sorte de lot. À l'intérieur, on ne trouve tout un monde, à boire et à manger, sous un firmament de nacre. Les cieux d'en dessous s'affaissaient sur ses